Bukajan along CCI aduga putak AJ YCP atum sodak pen ke khamke. Hempreglong litik nitum sang se pu aseme dengsi akimi APHLC asong keseng. Kecengsi Sarkari Gambura Sarthe Rongpi aphat appointment kipi arani Sarkari Gambura Association ahin pen Katalon. Kardom pinya daba birta long pen ni sangpi marvelous rong parpi nonarju iktha birta angton pen. Bukajan subdivision angkang nongnam kacithangklong Cement Corporation of India thihek pen CCI long kedamtang 1976 pen non surihini raingkoi rapli ningkan plik kebra narkep an nang chokde apita abatai asong kapre katum chesong ponlo laso ho CCI General Manager bang lamchak nang chipidun po akama bangke claim kledet titi laso jok pen bukajan CCI adungarai kido ong dungara tum laso CCI Cement aduk kichonang kimong nang Kachar si lapen kachingunang pen ajok muni ratum aduk do pik. Lapen anpar dalahai aduk abet kicho nang pen muni ratum ason akiso cholong si apran kita matum penang an dolo lapen penang atum ke non kiso chelang bom atum tadu. Athema ahok peda bang ke muni ratum kido sumtung. So jok matijoni bhai Great Roxier ni let hota Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parishad Bukajan Regional Committee atum pen puthot laso CCI Cement aduk prapjin pen ke pajuma sai deng phitnang ko kali pulote AJYCP la pen radar mu ke paprap pen isi hedung asai deng nang ko kusi matijong ni bhai Great Roxier ni ke khamki asai lo AJYCP Central Executive Committee kembang jitu bukan pen pirangki ang sodak pen ni jepon Chithandam sinang labangso CCI pen watatum thangta ali long i social welfare amendment zero local atuma phan worengang hoi pipe pinyarianta aduk ke pajumjia phan saideng de lasi bukajan MLA la pen Karbi Anglong MP atum tame labangso putha kachingwai dam pen prapjin pen aduk ke pajum serakjia phan chuningri padikrim lopta pachini pon high level officer hokolok ami memorandum ba gণ আন্দোলনৰ জৰিয়তে আমি বাৰংবাৰ তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰি আহিছিল যে ধুলি কেতিয়া বন্ধ হ'ব আমি প্ৰতিশ্ৰুতি বিচাৰিছিল তেওঁলোকৰ পৰা ধুলি কোন তাৰিখে কেতিয়া বন্ধ কৰা হ'ব কিন্তু তেওঁলোকে ধুলি আজি তাৰিখলৈকে আপোনালোকে দেখিছে যে ধুলি বন্ধ কৰা নাই আৰু এটা কথা আমি ক'ব বিচাৰিছো যে বুকাজান সিমেন্ট ফেক্টৰীৰ উদ্ধতম কৰ্তৃপক্ষক তেখেত লোকৰ কাণত আমি আজি সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছো যে এই 8 কোটি যি এটা হিলানিয়া কৰিছিলে ধুলি বন্ধ কৰাৰ নামত আজি 3 মাহত তেওঁলোকে হে ধুলি বন্ধ হ'ব বুলি বুকাজানবাসী ৰাইজক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে বুকাজান পেন আনন্দেৰাম KarbiAnglongLIVE Karbi Anglong MP Dipu rong supi Dipu Golf Boys Higher Secondary School along matijong ni Phai Great Roxier ni Karbi Anglong apurkimo long autonomous state amendment puthot isia songa kimi ke klangthu laso song ke all party hills leaders conference pusi chiirlo ke dobom je ai kathar ke jalin APHLC asong tum ahok pet ke claim nang ji asai claim klesi kaprek akrong ke damrong ajoini si akimi sengnang koklu pusi mai ke phalam the ke jaya hut APHLC achun bang Peter Tiso jai 1960 ningkan alom APHLC ke sengke Inglong aso tum Assam along ke doa kisung ajoini si state ke hangji aphansi Inglong aso ajabang atum aphan ke pangrum ji aphansi APHLC senglo laso teng si Meghalaya atum state chepalong lo lasi state ke palong ji aphanili tum ningi sipet ke doji aphan kachingrum along klamsi APHLC sengnang ko mate pare nangkok lo puta langli phanpo Mayalong kacitong dun iem surjorang park ke jai ke 1960 pen 1970 adak along APHLC asong amahang patheksi Assam along Inglong aso tum dodun thek thelo pusi Inglong aso ajabang atum matha pen chingrum lo laso hodili tum Karbi Anglong pen da Bapuram Singnar barilong atum pen chenglok kaprek atum chelang dun lo sita hala so hot Karbi Anglong ajabang atum kupitong kamatha rongone state dengdun de dato laso joni tiri rapang riatum Karbi atum ta mo arnisi kapachi hangji aphan article 244A constitution along nang tok pitekang lo laso teng si Karbi ara atum ta jerding kluipen autonomous state chehanglo laso hut APHLC asong senglo laso asong jabang atum aphan kapangrum ji lapen state ke hangji kalisi bang aphan ki pudun tot lok lapen ke jongdun lok asai claim rong
Nasi APHLC asong jong si kacik rongji pulote akemang lapen asong amen penta pace tonangji puta APHLC keseng amai long iem surjarong par jaipon. Jai katha ke jalin APHLC asong atum ke kemang ateng pen sui pitsi bangaphan kasor sar lapen ke jong dun lok asai claim lo. Lanchot kali kilik kacepa haijia phan than thap than pru asai claim lo. State ke hang pulote ko songsi nangkapapi dejima aphansi claim nangji athela ke Cien dam lok lapen nam dam lok pu hormu kali. Ahok ilitum kilong nangji aron do lo pu woi phit tame nangki pijia tum jong si nang pipe pulote banlong le deji. Ladak dharna ini aret penle kilongji kali lapen nam dam lok nang pu hormu kali puta alang li em rong phar sangho jaipon. Jai katha ke jalin APHLC atum ke 1986 Autonomous State Movement kangthur pen kachitok MOU alam dona phanta chokche MOS homni kachitok ta chokche MOS pen inghoi phokep Council ang hoy kapabadji aphan kache tokta chokche pudun ko. Lason si kebang jiarni methanga khaya phan kacharai kom thekji aphan pusi reservation ta chikroilo. Tata chokche pusi alangli tum pudun thukok puta alangli MLA ronghang jai. Karbi recholong sing ronghang pen kachuning rike claim pamenoi seta la so song amen pen kilik chedan do nang nei pusi mailong klar dak pen alangli jai. Asi claim pamenon dam pamenon lapen Karbi arada kemang autonomous state kapelong vekjia phan claim non puta alangli Karbi recho longsing rohang mailong jai tika mailong kachitong dun BJP EKADC amaipu Roland Killing HSDC asongja po long kumar teron rong asara mai pen ram teron atum pen chenglok mailong kachitong dun ajabang atum anta akimi APHLC kesengalong kachedon dun alam chepaklang Mailong ye Madhuram Lekthe ye Mongo Singh Timong, MSC Johnny Timong, MSC Hetsing Rong Partum Pen Chenglong, Board Chairman Lapen, KARAA Anparta Kapreg Asong Asongja Potum Mailong Chetongdo. Mai ke pajurahut APHLC Amaipu James Hanse Pen, Songa Kemang Alam Than Lapen, La Soasong ke Autonomous State Long Le Tikke Kachsong Inton Te Lopusi, Klardak Pen, Chepaklang. Phirangke tumpen kaching kia hut alangli kaningje ke nitum methang le ratcharia song kali seta nitum akimang alam parliament along nangke pa ponji aphan MP MLA atum dulu lanchot kali asong ke BJP atoi pu alam ke ahok kali lage angkur kabe alam puta phirangke athengno APHLC amai pu James Hanse ningjepon Pebosi labangso APHLC sengnang kokma pola mangke KarbiAnglongLIVE topik autonomous state ke hangatum separate state ke hangatum sedame alang tum ke hang jam penajo lapen ke hang break jam penajo a song a team a group ke on penajo si labangso autonomous state bangke non antame central government lapen state government long seda isivera voice isivera lam the pela peliram the penapo etum hemprega bangke non antalong le lo aposi non etum ladak non ke seng bangke all Party leaders Hills leaders conference program. Mane kadto kawe party pangrum pet ladak SSC dopo Kaskom tumna dopo Congress dopo la persona se BJP sa me dopo NGO sa dopo do anasong sa me tum pangrum pet pensi isivera platform kaparja ponsi netum autonomous state mate implementation of article 244A Indian constitution ke do netum dak Hangdampo, Mangdampo Pusi, so all party Hills Leaders Conference Banke State News Report KarbiAnglongLIVE British Sarkar apor hut Golakha District DC hinpen Karlitang Sart Herong Pia Phan appointment alo Matijong ni Phai Create Roxy 1903 arni Pajir Ponlo Lasorni ke Sarkari Gambura atum arni sonsi talon pon bomlo Nasonsi Matijong ni Phai Create Roxy arni West KarbiAnglong District pen dong kamukama long Sarkari Gambura arani talon pon Jai megateng adapor Phai Kep pen Maipu Sar et Ingleng arideng pen mithang lama pangjar pon bang sophi Karlitang Sart Herong Pia kumlina long milur kai pon pen chikimo sai deng pon labang sophi Sarkari Gambura amena sa hemalong mai ingni pon mai long alhi sar puang hoi along dong kamukam Municipal Board Chairman Telisram Ronghang Chetongdu KarbiAnglong Sarkari Gambura Association amai puros tom hangchola pen ongdung Sarkari Gambura atung Chetongdun pen mai pijut po pen ke isining arong dak Municipal Board Chairman tu non ditumalong alang li penajok labang so West KarbiAnglong sa committee
SGB atau office asai yang apa long lay nang pek kontang lo lapen kala bangsa lo long lay sita allotment council pen long net lo posi diklaim tam dong hasita ni lihat kiro di party lo lapen ke isi ke lah hello Karbi Anglong Mas Council keja pom bom kiki bom akai doktor Peliram rong ha lang lihat keja pen ajo itu सरकारी gambar atau mancing tur politik yang lo posi lang lipan ni kacuru suri-suri kacuru kardong kita lang lipan kajir lo notice sang bongke ba asam longke district ke nai lo Karbi Anglong lasi nili kudam ke West Karbi Anglong district ada MP सरकार बोमरा association na so MP dakap dong kamu lo kini pon makin ni ngarong lo Khironi pen Mohantiron KarbiAnglong Live. Bharatiya Janata Party Assam Pradesh lapen BJP East KarbiAnglong District Committee tum kapin khata teng pen East KarbiAnglong along Great Froxy BJP Mondal Committee akimi sengnang popu ateng pen lakha Krepli Korkanthi MSC constituency alongta BJP asong kapangtang thumut chojia phan pura amai phukimi lapen committee akimi ke seng ponjia phan RD do jot pen mai ke padopo Matijong ni bhai Great Frogani Korkanthi constituency Samilangsu mini stadium sports complex auditorium along Korkanthi Mondal Committee formation mate ke seng amai ke padopo Bangso mai long Korkanthi MSC mate KarbiAnglong Autonomous Council Speaker Raju Tisu kachetong dunalong Mondal Returning Officer Aman Pen Simeon Phangcho chetong dun Sonsi KarbiAnglong Autonomous Council Excise Board Chairman Sundar Singh Pramsa Samilangsu Education Board Chairman Samuel Ronghang Mondal Amai Phudulo Ingti Kongchun Bang Chandra Ingti Dhansing Ronghang tu pendang lo Korkanthi constituency ke parlo polling station Phom Kebra Trok Amai Phu Chunbang lapen Sakti Kendra Palok chetong dunsi Akimi Korkanthi Mondal Committee amai phu kangwai mate committee ke seng ponji amai ke padupa Bangso mai long KarbiAnglong Autonomous Council Speaker Raju Tisu hin pen lam the ke jai pon la ke dam tang ke chari pon Mondal amai phu la pen committee atum ke claim ke dam ka chepa duk la pen ke claim ke dam ke misena jok BJP a party a phan kangtang pon lo la pen constituency arlo penangan kaching thura sai claim pon long lo Sonsinona kimia committee atum sitame ansu se ke claim ke dam chepa duk si rada phan lang ponang po Lapen kaching tur asai claim dam ponsi ke bangji MLA kiliga hut BJP pen kachatoy dun a candidate aphan ke ongdung a vote pen pe haidun vek nang popusi thanpon Dokmoka pen Samsung Inti KarbiAnglong Live Help keep this place clean pu ATP Ponsi Presbyterian Mission School pen cleanliness drive mate ke pangthira sai ke claim sarduka ingtia rong pen pangcheng Ponsi PWD road ari siluni jana hithi along an claim pon Sonsi matijoni bhai Great Froxy arni adap apor pen Presbyterian Mission School siluni jan headmistress C Lalhang Kheli pen Japonsi teaching staff atum pen chipatir piponsi school ke charliao sumar atum pen sarduka ingtia rong Keter KR Karkok ke pangthir cheng ponsi siluni jan hithialong an ington ponlo Nasu cleanliness drive jesimet ke claim ponang pola ki hudibi bazar to warari soding Keter KR ke war thepiti pena jok kithu kanem ui angnim pen non malom ason ka phire mime akiso nangke klang pon ason si theklo Ancho takali non bihegamo marmate non lo charli bama sumartuma phan kachepang thirwet ke paklar bong abe ke padoji phangsi Japon lo pisi lo than ba tum pen than pachini pon Tum labang so ke pangthira sai labang ke dam tang ningkan henia prang nile tum klem pon lo la so pimane tum klem on police teme etuma dungarai tum school lo kompona dungarai long bang tum chipang thir pon bom lo same be ko pining kana bang ke nile tum klem on tang tang pulo klem pon na tum la bang soi tum sarduka ing tirong song si tum school le ko posil bang sorong isi abang ke tum dak pen ha sarelian abang e tum pangthir pon nang la bang ke pining kan bang tum klem pon nang kalang lo ke pangthira sai la swas bharat pen aja pen le puponda tum sivet ateng lo itum school somadom pen school somadom stame alang tum methanga dimlo ngani tum na chipang thir nangji ilutum da hem phulo ke pangthir bang ke ni tum stame claim nangji lang tum awareness mot theding la pis na lang tum stame methanga dim ke do dim ka chipang thir pom thege phansio smart men pan ben tum claim pon lo মানে গোটেই পৰিৱেশটো আমাৰ পৰিৱেশ যিটো হৈ আছে এটা জাবৰ জথৰ যতে ততে পৰি থাকে সেইটো দেখিও ভাল নালাগে আৰু স্বাস্থ্যৰ প্ৰতি
ধ্যান ৰাখি আমি সেইটো পদক্ষেপ লৈছোঁ আৰু এই অভিযানৰ জৰিয়তে সকলোকে বিনম্ৰ অনুৰোধ যাতে যেন সকলোৱে ভালে কুশলে ভালদৰে ডাষ্টবিন ইউজ কৰে আৰু য'তে ত'তে জাবৰ জোথৰ নেপেলায় আৰু ভাল কুশলে যেন ৰাখে আৰু ঠিক তেনেধৰণে আমি 3 কিলোমিটাৰ ডিষ্টেঞ্চ আমি কভাৰ কৰিম আজি Balipathar Penpro Janterang, KarbiAnglongLIVE. Lasosi Guwahati Pen Kewang Medicine Supply a Truck Dipu Medical College and Hospital an Kapale Damji Pura to war Kachini ne Jogrong ni hang Karbi Club athaino. Medicine Supply a Truck pasang kokpen ambulance arlo medicine mate do vai ke thaponji a Porhood All India Karbi Students Union a Songpen Kelang Charidun. Lasosi Matijong Achiklo ni phai cricket home arni kangsang porphai truck rachitim a por malom Guwahati Pen Kewang registration number ML07C0856 Medicine Supply a Truck Dipu Medical College and Hospital and Medicine Kepaledamji Adim Paledamdesi Dipu Rong Nihang Karbi Club Athino pasang kokpen Dipu Medical College and Hospital staff atuk ambulance pen bangsi medicine mate dowai ke ponji phan bang halapu truck driver pen ke thana tenki towar kachini ne dada joksi ladak pasang koklo Bonda la sona sai ke claim bang ke phere meme la pen hon the meme athe medicine mate dowai ajo phirlo ke pon ke ban ke la pen la son ke thek dun long aphong do lo la si apor ka prek ke selang asai kamatum la son ke claim klederji phan All India Karbi Students Union asong amaipu Easter son tiso la pen arisang hotum medical department aphan chuning repen pherang ke thengno lamphe chipaklang ko nilitum no halang lada la Karbi Club arayan bang lo masih ada bang la medical college sa Dubai ke supply jia agari lo lada to walong si pesang kok thek long lo ana jo por bichongai mal ho matha masih bang lo lada ke thek long bang ke ambulance dai hum do medical college sa staff taksi dulu itu bang bang ke lasi nalang itu bang ke nakang thum lo liputang te chongai si gari pon pedalo dak masih ke ho log lo la tu lasi ni tu mang pudun lo nang tu guna apa lo lah pon jadi perlu medical college tu tang de cholo dak wan dak ke laso gari guna lo pon nang jige medical college pon nang jige pon pedalo nang tu dak ho rong lo polo on itu mang instructor ting masih itu be chiklem nak ko sina lasi ni tu ladak mang ke bang pusong nong ke claim nang jini la bade tu pudun thai be sita min ni tu kachini ba kama tha ge la lo je isi supply hormone lok te ko nam ma ke pale nang je dak si pale vek nang ji medical college salong hansi ki bilo mati hadak hansi panong lo pasi hala dak si pale se hadak si andum nang ji polo kon lo bol kon itu medical college contractor palo la distributor medicine ase ki ase carton distributor kona ha jo ana niya jon to kiba order dise कार नंबर पर आनी से तो दिगेन तो तीन नंबर कांटेक्ट करतो दिगन तो शर्मा ने की আছে ডিপু মেডিকেল কলেজৰ ষ্টাফ হয় আৰু মোৰ নাম অংকুৰ শৰ্মা হয় তাৰপিছতে কি হয় মানে অলপ মেডিচিন আহিছে আৰু মেডিচিনটো কি হয় আমাক জেনেৰেলি হস্পিটেলত ডেলিভাৰী দিয়ে কিন্তু এইজন ড্ৰাইভাৰ যেটো ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে তেওঁ মেডিকেল কলেজ চিনি পোৱা নাই আৰু তেওঁ এইফালে ট্ৰাক সোমাই দিলে আধাৰ পৰা বোলে তেওঁক যাবলৈ নিদিলে ট্ৰাকখন যিহেতু চিটিৰ মাজেৰে ট্ৰাকখন নাযায় তাৰপিছতে আমি 4টা বজাৰ পৰা আমি 2 ঘণ্টা ৰখিলোঁ আৰু তেওঁলোকক কি হ'ল আমি গুগল লোকেশ্যনো আমি প্ৰভাইড কৰিছোঁ তথাপিও যাব নোৱাৰে কোনো পধ্যে তেওঁ ৰিটাৰ্ণ কৰি নিম বুলি ক'লে আৰু এসেনশিয়েল মেডিচিন হয় যিখিনি বস্তু যদি ৰিটাৰ্ণ গুচি যায় তেতিয়া হস্পিটেলখনৰ প্ৰব্লেম হ'ব নিউজ ৰিপৰ্ট KarbiAnglongLIVE Tani pinya dapat berita bangkila pansi kangton iglau tu me thak me kardong